Kembali lagi guys, saya ingin menunjukkan cara menggosok mesin dengan baik. Kalau mesin kalian sudah kayak gini guys, ini tinggal moles aja ya. Kalau masih hitam, kita pakai soda api. Terus soda api nanti itu kita olesin biar hitamnya hilang. Terus dikasih bensin guys. Ini cara menggosok mesin dengan batu hijau guys. Batu hijau ini dihaluskan dulu, terus dicampur bensin. Nah, jangan terlalu keenceran guys ya. Nanti dia nggak bisa untuk memutihkan guys. Lihat cara-caranya berikut guys ya. Nah, siapkan ini. Ini adalah batu hijau yang telah dicairkan. Dan ini koran guys ya. Kita pakai koran. Kita sobek semuanya guys. Gini-giniin guys. Nah, digini-giniin. Nah, gini biar ini tidak gampang sobek ya. Giniin dulu ya biar nggak gampang sobek. Terus kalau ini sudah kering kita gosok guys. Nah, kita gosok terus sampai warna mesin ini mengkilat. Tunggu guys, biar kelihatan hasilnya. Kita gosok dulu. Nah, kita gosok terus sampai mesin ini jadi mengkilat guys, chrome ya, bukan putih, chrome. Terus kita gosok terus guys. Ini guys, ini sudah jadi guys, hampir chrome guys ya. Kita lanjutkan sampai memutih chrome guys. Sampai sini aja video yang telah saya sampaikan. Perhatikan cara menggosoknya guys. Kita nggak apa-apa, kita kalau misalnya baru gosok kita arahnya berbeda-beda juga nggak apa-apa. Tapi kalau udah kayak gini satu arah guys ya. Nah, terus pastikan mesinnya tidak terkena air biar cepat kering guys. Seperti ini guys contohnya ya. Itu udah jadi ya. Sampai di sini saja channel saya. Jangan lupa subscribe ya. Channel saya, nama saya Kakak Rio 17. Dah fix guys. Salam RE King guys.